o le viiga lava e faamaualugaina pea lea i lo tatou Tapaau i le lagi, ona o Lona alofa ma Lona agalelei faapena ona aotaitaiina mai ai lo outou soifua, ia ma lou ola vaivai foi. Toe maua ai foi lenei taeao matagofie e mafai ai foi ona toe avatu se faaopoopoga i lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga i lenei foi vaiaso sa. Ia fea lava o e mafuta mai ai, ou te ofo alofa ma faafeiloai atu i le paia maualuga o lo tatou atunuu, i paia faale-atunuu, pei lava ona outou silafia i tupu ma ee. Faapena foi ona ou faafeiloai ma le faaaloalo tele lava i le aufaigaluega paia a le Atua, o e o lo o faapena ona tauaveina pea ma talaiina le talalelei a Iesu Keriso. Ia, o paia foi ma mamalu faale-Malo, fea lava o lo o tautua ai, ia viia lava le Atua i nei galuega ma tautua lelei uma, aua e tofu lava le tagata ia ma lona valaauina. Nei foi taeao i tuaasinasina o si o tatou atunuu, o e o lo o faia le faiva o le tapuai ma tatalo, faafetai tele i la outou galuega faifaipea. Nei foi taeao, fea lava o e mafuta mai ai i totonu o maota ma laoa, i lea aiga ma lea aiga, i lea tamā ma lea tinā, i nai alo ma fanau. E le gata la i totonu o Aotearoa nei, ia o atunuu foi i fafo, fea lava o lo o faapena ona maua mai ai le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, ia o le viiga lava e faafoi lea i le Atua, i le tioa a Tavita na ia faapea ane lou agaga e, ia faamanu atu i le Alii, ia o mea uma foi o i totonu ia te au, ia faamanu i lona suafa paia. Atonu o le agaga lea e fusia ai o tatou aiga uma lava, ona ou te mautinoa o le alofa lava o le Atua na ia taitai ia te outou ma au foi. Na vaiaso sa atoa, seia oo mai foi lenei taeao, na i ai le Atua mo lou aiga, ia ma lou foi aiga. Nei foi taeao e manatua, o ai lava nisi o ufitia foi le ao pogisa, ia e faapai atu lava foi lenei polokalame a le Toe Tepa i le Aiga. Faamaise le Atua ia utufia loimata maligi, faapena foi o le a le ao pogisa e tafia esea i le agalelei o le tatou Tapaau i le lagi, ae tatou talitonu e le tea lava le alofa o Iesu ia te oe ma au i aso uma lava. Faafetai foi i aufaigaluega i lou lava lagona mai le polokalame Toe Tepa i le Aiga, faafetai i nai o tatou aiga. O aiga uma lava, e i ai le tagata o lo o galue i so o se galuega, o lo o galue lava aua le tautuaina e le gata o le Ekalesia, o totonu o aiga, o fea lava, o le fale aoga, so o se fale faigaluega. Faamalo le tautua, faafetai aua o galuega o manuia ia ma valaauga ia a le Alii. Faafeiloai atu ia te outou o fea lava i atunuu e mamao o outou potopoto ma faapena ona alaala ma papaaao ai. Afai o e faafofoga mai i lenei taeao, ia po o totonu foi o lau taavale, po o fea lava i totonu o maota ma laoa, ia faapena ona faafeiloai atu lenei polokalame o le Toe Tepa i le Aiga ia te oe i lenei foi taeao. Faamoemoe i le agalelei o le Atua o lo o manuia lou aiga. Faafetai foi i le Susuga i le Aoao ma le tausala o le taeao mo le tautuaina o tatou atunuu. E ofo alofa foi ma faafeiloai atu ma le faaaloalo i le Tofa Tiatia, aemaise foi LJ ma i latou uma, Susuga ia Mateo, i latou uma o lo o tautua aua le auaunaga mo le tatou atunuu i lenei taeao. Kei lava taimi, ia, alo maia, o le tatou polokalame lenei pei lava ona masani ai. Ae pei lava ona masani ai, a le i amataina e momoli atu lava se upu mai le Afioga Paia a le Atua e taitaiina ai i tatou i lenei foi vaiaso sa. O le upu o le a ou avatua foi e avea ma taiala i lou aiga ma lou aiga, e i ai foi le fesootaiga ma le mataupu o le a tatou talanoa i ai i lenei taeao. Se taimi mulimuli ane o le a avatu sina faamatalaga itiiti ia te au i le auga foi o se vaega ua filifilia mai lenei polokalame e faatepa ai tatou i totonu i o tatou aiga, ona o lo o taumafai lava e faamanatu o ni nai mea taua, o ni aoga foi mo lou aiga ma lou aiga. Ae avatu upu ia mai le Afioga Paia a le Atua e avatu i lou fale ma lou foi fale, e tapasa ai foi pe o se tasi o vaega ou te iloa o lo o faitauina le Tusi Paia, faifaiga-lotu, o lo o faapena ona laugaina e susuga i faifeau ma taitai o Ekalesia Kerisiano uma lava. Ae i ai foi pei lava ona avatu i lenei polokalame, tau foi ona i ai sina sao itiiti o lenei foi polokalame mo lou aiga. Ua ou aumaia mo lou aiga lenei vaiaso ma le Toe Tepa i le Aiga. Fifilia le fuaiupu ma le Tusi a Mataio, o lona mataupu e 18, a o lona fuaiupu e 21, o lo o faapena ma le 22, o lo o i ai se fetaliaiga a le soo o Iesu ma Iesu, o Peteru lea. I le Mataio 18 fuaiupu 21 ma 22 e faapea, Ona alu ane ai lea o Peteru ia te ia, ua faapea ane, Le Alii e, e agaleaga mai faafia ea loʻu uso ia te aʻu, ma ou faamagalo ia te ia, seia atufitu ea? Ae ua fetalai atu Iesu ia te ia, Ou te le fai atu ia te oe seia atufitu, ae 77. O le fetaliaiga a lo tatou Matai alofa ma lona soo, e mafai foi ona tatou fetaliai faapena, o oe ma au ma lou aiga, faapena foi ma le Matai. Ma ua ou toe aumaia foi se tasi o tusi, o lo o fafagu mai foi i lea vaega tau ma le Mataio e 6, a o lo o faapena mai i le fuaiupu e 14 ma le 15, e faapea lona faitauina. Afai tou te faamagaloina atu tagata i a latou agasala, e faamagaloina foi outou e lo outou Tamā o i le lagi. Ae afai tou te lē faamagaloina atu tagata i a latou agasala, e lē faamagaloina foi e lo outou Tamā o outou agasala. O le lagona i lenei taeao ua ou avatu ai nei fuaiupu e taitaiina ai lou aiga ma lou aiga. O le auga o le tatou polokalame i lenei taeao, o le loto faamagalo, forgiving heart, ma le o le lē loto faamagalo, po o le unforgiveness. E lua vaega ua ou aumaia, auā ou te iloa e tele ia afaina o lo o tutupu i totonu i o tatou aiga, le gata i le va lava o totonu i lou loto i fale, a le aiga lautele lava. Ae tele se galuega taua a a lenei vaega o le loto faamagalo e tatau ona i ai i totonu i o tatou aiga. Ai foi se vaega o faaletonu ai ona o le lē loto faamagalo, po o le upu faa-Peretania, unforgiveness. O le leai lea o se faamagalo atu. Ae a faamagalo, ia lea ua outou faafofoga i ai o upu na ua ou filifilia tatou talanoa i ai i lenei taeao. Ma lou faaaloalo tele lava o tatou aiga uma lava, mai le taele o lou loto ma le agaga faaaloalo tele lava, o le toe faatepa lava i totonu o tatou aiga. O le a itiiti lava se taimi e avatu ai sau tala, ae ou te talitonu e tele ma le faaaloalo tele lava i le susuga ia Tiatia e manaomia le vave tatalaina o le tatou telefoni ina ia faaalia mai finagalo o le tatou aiga ma tatou atunuu i lenei aso, auā e lelei le fetufaai aua o mea ia o lo o tutupu i totonu o tatou aiga. E aoga tele la le tele o sau saunoaga e avatu ma sau faamatalaga tatou te taumafai ai e teuteu ia ala ina ia manuia, ina ia maua le loto faamagalo. E lelei lea, ae afai foi o lo o i ai le lē loto faamagalo, ona tele ai lea o faaletonu. O se auupega lea e faaaogaina le tiapolo i le pete ai o tatou aiga, i le va o le tamā ma le tinā, o le tane ma lana va, faapena foi i le va o le tama ma le teine, o le uso, o le auuso, po o le tuagane ma le tuafafine. Ua ou manatu i lenei vaega, aua o lo o i ai mea e tutupu faapea, sa tutupu, o lo o tutupu, ma ou te talitonu o le a tutupu pea pe afai tatou te le mataala ma tulimatai ia vaega taua. Lua vaega i lenei taeao pei ona avatu, o le loto faamagalo, e lelei lea, ma le lē loto faamagalo, o le unforgiveness, e faatupu ai maseiga ma leaga i totonu o aiga. Na ona ou faapea atu lenei taeao, atonu e taua tele outou finagalo pei ona ou avatu. O le, o le, le ita po o le lē loto faamagalo, ou te talitonu e tutupu ai feeseeseaiga i le va o matua. Tasi lea mea ou te talitonu pe i ai se mea na faatamala ai, tulou lava, manatua o le faatalanoaga i le va i totonu o tatou aiga. Afai na i ai ni mea na tutupu i le va o le tamā ma le tinā i ni taimi ua tuanai i le va faaleugaalii, nisi o taimi e tau ave pea lava e le tamā pe afai o le tinā na sese, po o le tinā foi na te tau ave pea lava se faaletonu pe afai o le tamā na faatamala. O ni faataitaiga mai o mea o lo o tutupu, ae o le lagona i lenei taeao ina ia toe faatepa i totonu i o tatou aiga, aua afai e lē maua le feutagaiga lelei, e faaaogaina pea e le tiapolo le lē loto faamagalo, e fafagu ai pea ma faatupu ai o tigā ma faigata, ma faaleagaina ai totonu o tatou aiga. E oo atu foi i fafo atu o le aiga, o le va nonofo ai i totonu atu o le tuagane, o le tinā ma lona tuagane, o le tamā foi ma lona tuafafine, ae aiaina mai ai lava ma afaina ai totonu o lo outou lotoifale ma lou foi aiga. Ona e i ai nisi o mea o tutupu ae le o maua lava ia te i tatou le loto faamagalo. O tulaga ia ou te lagona e fetufaai i lenei taeao. Nisi foi o taimi, pei ona ou avatu pei o se faataitaiga, se faataitaiga lata mai. Afai na tulou, na o se faataitaiga, afai na lafo nana e le tinā i Samoa i lona aiga se tupe. Ae o se tupe e le i iloa le tamā, e i ai nisi o taimi tasi ia mea. E ponaia ai totonu o le mafutaga ma ita umi ai lava le tamā ma faaletonu ai. Ona iu lea ina femisaai totonu o le aiga, o se faataitaiga lea, ona faapena lea ona faafofoga i ai pe faalogo i ai le fanau, ma faapena ona afaina ai, faapena foi ona feupuai ma feitaga'i ai. A o lo o i ai le fanau, o ni mea faapena e tutupu pea. O nisi o taimi, e vaai pea le fanau i nisi pe afai e i ai ni faaletonu foi o le va i se tasi o tinā, po o le tinā ia ma lona sister in law. O le uiga lea o lau faamatalaga i totonu o le aiga. O lo o vaai fanau, fanau o tausoga, o tausoga o fanau a isi ma lau fanau, o lo o i ai le va lea i totonu. O lo o faalogo foi ia tamaiti i ni upu o folafoai. Ioe, e ui o nisi taimi e manatu ia tatou nisi taimi, e le o amanaia e tamaiti, ae la e teu i loto o tamaiti. E i ai se faataitaiga taua ou te avatu, tausaga e tele ua mamae, sa i ai se mea faapena sa tupu. Ae vaaia pea e fanau nei, le fanau a le tinā ma lona sister in law po o le toalua o lona tuagane, o mea o lo o i ai le va lenei. Vaai pea tamaiti, e faalogo pea tamaiti i nei mea o tutupu. Na ona matutua tamaiti latou te vaaia pea i tulaga leaga. Ae peitai ane ua matutua atu i le Universite ua avea ma tagata matutua. O latou na faaleleia ai le umi na tauave ai nei faaletonu. Ae faafetai i le Atua na galueaiina e le Atua e auala i nei fanau. O i latou na faaleleia le va ua aumai ai le loto faamagalo i le va o le tinā lenei ma le ma le tuafafine o lona toalua, ua mafai ona omai ua talanoa ma faalelei le aiga. Lona uiga o lau faamatalaga, afai e le i ai le loto faamagalo, o le faigata ina maua se nofo lelei i totonu o tatou aiga. E lelei ona vaavaai i ai tatou, o a mai o tatou aiga. Pei ona ou fai atu, faafetai pe afai e le o lavea ai lou aiga i lea vaega. Ae afai o i ai lou aiga i lea vaega o le le loto faamagalo, e tele mea e tutupu ai. Nisi foi o taimi, afai o i ai se feeseeseaiga ma se tamā i totonu o tatou aiga, ae i ai se va o lo o i ai i totonu, tulou lava, se tasi o le Ekalesia, e le o maua lava e ia le loto faamagalo, e mafai foi ona sau ma aumai le avega lena i totonu o lona aiga, i lona fale, ona tauave ai lava lea. Faapena, o nisi foi o upu, o le a faalogo foi tamaiti, o lo o ia fofogaina lona lē fiafia i lea uso a auauna, ma o le a faapena foi ona aiaina ai loto o tamaiti. Afai o le tamaitiiti sa alofa i le tagata le la, ae pe faalogo atu le tamaitiiti i le ita a le tamā, ua le faamagalo i la ona afaina ai foi lea, ma ua aiaina ai lona loto, ma ua maua foi e ia pe te i ua ita atu ai foi i le la tagata. O se faataitaiga lelei ea o lo o tatou faia, na ona toe faatepa i o tatou aiga, e lava ona ou avatu, o fautuaga toe tepa i o tatou aiga, o maua ea le loto faamagalo. Afai o maua le loto faamagalo, se i tatou o i le itu lelei. O le loto faamagalo, e ese le manaia. E i ai lou filemu, afai e te aoao, o le ioe, e leai se aiga e atoatoa. No family is perfect. O le uiga lea o se faamatalaga. E i ai faaletonu, ae a vave ona e maua le vaega lea o le loto faamagalo, e vave ai ona tafi esea se mea o pogisa ai lau vaai ma faaletonu ai le va ma le tamā, po o le va o le tuagane ma le tuafafine. Aua ua matutua, o isi tuagane ma tuafafine ua matutua, ua fai o latou aiga, o lo o faafofoga foi fanau ma vaai. E ese le manaia, ese le manaia pe a faalogo mai tamaiti o maua i tatou le agaga loto faamagalo, lo e faatupuina le filemu. Atonu o mea uma ia atonu mo tonu o tatou aiga, mai o i tatou o tagata Samoa, o tagata Kerisiano. O lona uiga, e tatau pea ona tatou tauave ma manatua le fatu lelei lea, ina ia totoina i totonu o tatou aiga, ina ia manatua ai pea i tatou E ese le manaia o se aiga fefaamagaloa'i, le va o le tamā ma le tinā, pei ona ua avatu le tulaga lea, afai ua ave e le tinā se tupe aunoa ma le iloa e le tamā, ia maua le loto faamagalo. Ioe, ou te talitonu e toe maua tupe, ae o le mea moni, e taua tele le mafutaga mafanafana a oulua le tamā ma le tinā. E sili atu, e sili atu, sili atu le taua ma matagofie ma i ai le filemu i totonu o lou aiga, o se mea sili lea i lo o lena la, ioe, ou te le fai atu nei o se mea sao na fai, a o le uiga o le faamatalaga e aoaoina ai i tatou, toe fuataina se taeao fou ma ia iloa ai le faamaoni, ina ia fesili le isi tamā po o le tinā i si ona toalua, pe pe itiiti pe tele, ae fesili pea. E i ai le upu foi lea faapea, the honesty, o le faamaoni i le va. E le o le faia nana, aua o le mea na, ae ia maua le loto faamagalo, ia vave ona aveesea le ita umi, ae ia maua le loto faamagalo ma toe faapena ona maua se tulaga lelei i totonu i o tatou aiga. Manatua upu na ou faitauina mai le Afioga Paia i le mai le Afioga Paia a le Atua lena ua avatu e te toe faitau i ai, a le Mataio e 18, fuaiupu e 21 ma le 22, o le fetaliaiga a le soo o Iesu. Ioe, e oo lava i tatou pe fai mai o tatou tagata kerisiano, o le a lava, e i ai lava taimi, ioe, e tatou te i ai lava i le lio lea ma lou faaaloalo tele. O le vave ona maua i tatou i le le loto faamagalo. Ua oo lava i le soo o Iesu na fesili i lona matai, ae fetalai le matai, e le na o le 70, faamagalo pea ma ia maua le alofa i totonu o tatou aiga. Le gata o lou aiga, o le aiga lautele, le va o le matai ma le faletua po o le tausi ma le aiga lautele, o lau tautua. Tatou maua le loto faamagalo i le va foi o le matai ma lona pui aiga. Toe tepa i le aiga, ona o i tatou aiga Samoa, e i ai tatou extended family e i lalo o le vaaiga a le matai e faapena i totonu ia maua le nofo lelei, le aiga lautele i totonu foi o le Ekalesia o le au aiga lautele o le Atua. E tatau ona i ai le vaega taua lea, ae toe tepa i totonu o tatou aiga. Aua o tatou lea i totonu o le fale, o i tatou te faailoa atu ai se vaega taua. Ia, o le a faapena ona tuuina atu le susuga ia Tiatia, faamolemole lava, tatou faasalalauga faapisinisi, faamolemole lava Tiatia, vave tatala le tatou telefoni, ma le mamalu lava o le tatou atunuu, faamolemole, valaau mai, pei ona ou avatu. Afai na e i ai se tulaga lea ae ua toe faaleleiina lou aiga ona o le loto faamagalo, e taua lou valaau mai, o se tautinoga lelei, aua ne i o tatou mamā, e oo foi i le tulaga lea, afai foi o lo o afaina lou aiga ona o lo o faapena pea ona i ai le pogisa o le loloto faamagalo, e te tigā e maua ai i tatou i ma'i. Tasi lea vaega ou te iloa, auā e tigā ai lava le loto ma e nofo ai lava na o oe, ae lelei ona e maua le loto faamagalo avatu i le Atua i lau tatalo, na aumai lea e le Alii lou filemu. Ae tuuina atu i susuga ia Tiatia mo faasalalauga faapisinisi, tatalaina loa le tatou telefoni mo so outou finagalo e faaalia mai i le tatou mataupu. O le taua o le loto faamagalo ma le leaga o le ita umi ma le le loto faamagalo. Faafetai tele lava. Ia, faaopoopoga tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i lenei taeao. Manatua o vaega e lua na ua avatu lenei taeao. O le vaega lea o le o le leaga o le vaega lea o le le loto faamagalo, o le unforgiveness or unforgiving heart, ma le taua ma le lelei o le loto faamagalo, ma le i ai lea ia te oe ma i tatou, auā e afaina o tatou aiga. O lena ua tatala le telefoni, faamolemole te valaau mai, e taua ia outou finagalo pei ona avatu. O le talanoaga, o le toe tepa i le aiga, o a ni fautuaga lelei, ae sa e i ai le tulaga lea, o a ni afaina o oe na maua i le tulaga lea, po o lou aiga lautele, po o oe foi ma lau fanau, ona ua le i ai le loto faamagalo. Ae o le a le taua ma matagofie o le Alii ua atagia i totonu o tatou aiga ona o le loto faamagalo. E taua tele, valaau mai o lena ua tala le tatou telefoni, 3771593 ma le faaaloalo tele. Aua tatou te faatali i le taimi mulimuli ae lelei le maua lou avanoa, e taua lou finagalo pe lava upu tomua o le tatou polokalame. O so outou finagalo, ia ma sau faamatalaga tatou taumafai ai e atinae le manuia o totonu o tatou aiga. i mea o lo o aafia ai totonu o tatou aiga. O nisi o taimi, afai o tuuloto lava i totonu i tou finagalo i le va o matua, le tasi i le tasi ni mea, e faapena foi ona le fiafia i totonu o le aiga. O nisi vaega, afai e sau le tamā po o le tinā ma le falefaigaluega, e se mea o aafia ai lona finagalo, po o tiga ai lona loto i totonu o falefaigaluega, ae na te aumai lava i totonu o lona fale, ia o le a faapena foi ona ita ai fua ma afaina atu ai. O le uiga lea o se faamatalaga, ae aisea, ona o lo ua i ai le mea ua ia le faamagaloina ai, pe avatu ai i lona uso a auauna i totonu o le falefaigaluega lagona o le faamagalo, na oo mai le imo ai le toafilemu. O se mea foi e faaaogaina le tiapolo e Satani, ia le vaega lea o le le loto faamagalo. O lena ua talaina le ta telefoni, manaia pe a e valaau mai faaali sou finagalo i lea vaega taua tatou te fetufaai ai i lenei taeao, faaali mai sou finagalo, o le a foi sau fautuaga, auā e taua uma finagalo, o sau fautuaga foi e te fofogaina mai i luga o le tatou polokalame, e faapena ona fesoasoani ai i le tatou faalauaiteleina o le tatou polokalame. Manatua e vaavaai foi i le itu faaleagaga e tele, faamagaloina lava i tatou ese le manuia. Tatou te ola saoloto i le olaga o tatou i ai nei, pe afai o tatou talitonu lava, faamagaloina i tatou o le tatou Alii o Iesu Keriso, e auala i lona maliu. O le mea lea ou te lagona foi i lenei taeao, e galue foi le tiapolo i nisi o taimi ina ia faapogisaina pea lou finagalo ma lou loto, ia aua ai e tatou tumau ai pea i le ita ma le le loto faamagalo. Ae manatua, ese le taua i le itu faaleagaga, e mafai ona e tatou feoai i le lalolagi lenei, a lea ua tatou mautinoa, ua tatou saoloto ona o le faamagaloina o oe ma au i le itu faaleagaga lea, i le toto taua o Iesu na alofa ai mo oe ma au. Lea ua talaina le tatou telefoni, faamolemole, o le numera masani e tatou 377 1593, e taua tele lava outou finagalo e fofogaina mai, auā foi le faafofoga mai ma fesoasoani mo le faalauaiteleina o le tatou mataupu. E mafai foi ona e faasoa mai pe afai o le tulaga se mea na tupu ia te oe, ae na ma e mafai ona e faamagaloina atu ai se tasi, ma e faatupuina ai le filemu, ua le gata ai totonu o lou lava fale, a o fafo atu i totonu o le aiga lautele, o lou aiga i le va o oe ma le aiga lautele, ia po o totonu foi o lou aiga ekalesia. O nei mea lelei uma pei ona ou avatu i lenei taeao, e taua so outou finagalo, taua so outou faasoa mai, ina ia mafai ona fofogaina foi ma faapena ona fesoasoani i o tatou aiga i lenei lava taeao. Manatua o vaega e lua pei ona ou avatu, o le taua o le loto faamagalo e tatau ona maua e tatou i lea vaega mo le manuia o tatou aiga ma tatou mataala foi, mataala, aua ne i tumau lea fatu i totonu ia te outou ma o le le loto faamagalo, auā e tupu pea. Pea o le fatu e totō, ia ona tupu lava lea o isi manatu ma isi manatu e tupu mai pea, ma afaina ai la tatou savaliga i le olaga i totonu o outou aiga, maota ma laoa. Telefoni mai, o lena ou te talaina le tatou telefoni, 377 1593, e mafai ona faaalia ai sou finagalo i lenei taeao, tatou te faatalatalanoa ai i le taua o lenei vaega taua i totonu i o tatou aiga. Manatua lena ou te talaina le tatou telefoni, 377 1593 e faaalia ai sou finagalo pei ona avatu le tatou polokalame i lenei taeao. O nisi o vaega ou te talitonu po o le nisi o taimi e ala ai ona tatou le maua le loto faamagalo, ona ou te lagona e faapea o le faamaualuga, o le upu lea e taua i le gagana faa-Peretania o le pride. E i ai o tatou lagona i isi taimi o loto faamaualuga e faapea ou te le fia tuu i lalo, te le fia tuu i lalo, e mafai lava ona ou faia pea le vaega lea e ala ai ona le maua e tatou loto faamagalo, ona e faamaualuga i outou finagalo ma lou foi loto, aua o nisi ia o mea e ala ai ona faapea, oi, ina i faapea lava ou te le mafaia lea mea. Ae ou te tau atu e aoga lo tatou loto faamaualalo, pei ona fai mai foi e tatou faatupuina le filemu, afai foi o le loto faamagalo, o lena foi e te faatupuina le filemu e manuia ai lou aiga ma lou aiga lautele, le va o tonu o le matai ma lona aiga potopoto, faapena foi i totonu o uso a auauna i totonu o le Ekalesia. O le loto maulalo lea, A avatu ai le agaga o le loto faamagalo, ae aveese le upu lea o le faamaualuga po o le pride lea i totonu o tatou loto. O lea o lo o tatalaina le tatou telefoni, valaau mai, e taua tele outou finagalo e fofogaina i lenei taeao. Aua te faatalitali se i uma le tatou taimi, ae o lo o tele lava le taimi. E taua i outou finagalo e te fofogaina mai ina ia faafofoga foi le tatou atunuu i sau saunoaga e fesoasoani mai ai mo le tatou polokalame i lenei taeao. Valaau mai, 377 1593 e faaaogaina foi lenei taimi taua e fofogaina ai so outou finagalo mo le tatou polokalame o le Toe Tepa i le Aiga. O le loto faamagalo o se auupega matagofie e pe a tatou vaai lea i le lelei, o le a ni mea e lelei e tutupu mai i le loto faamagalo pe afai e i ai i totonu o tatou aiga, e maua ai le filemu, e maua ai le loto gatasitasi i totonu o aiga, maua ai le fealofaniga, ma e fetufaai ai i mea lelei aua le atinae o le manuia. Talofa lava! Talofa! Ma le faaaloalo o le suafa, tinā? O Tani. Faafetai lava i saunoa maia, faafetai mo le valaau mai. Ia, malo le soifua, malo foi le fetalai i lenei taeao. O le viiga i le Atua i lenei taeao fou, Lona alofa ma Lona agalelei ua tatou aulia mai. Ia, e leai se faasoa polokalame na o le agaga o le faafetai i au timaiga ma fautuaga ua tuuina mai o lo o faalogologo atu ai i luga o le leitio. Faafetai mo fautuaga ma timaiga ua mafai ai foi ona tuuina atu ai foi le loto ma le mafaufau e ala i au fautuaga ua tuuina mai i luga o le tatou leitio faasalalau. Ia, pau lena o se agaga o le faafetai ma lou faaaloalo lava. Faafetai tele lava tinā, ia lagona foi le fiafia pei lava ona avatu. A i ai se finagalo ma se loto e aiaina e toatasi i se polokalame, e viia ai le Atua, aua o lo o galue ai le finagalo o le Atua ina ia manuia o tatou aiga. Ae faafetai tele mo le valaau mai, faamanuia le Atua ia te oe i lenei foi aso, ia aemaise foi i si ou aiga. Faafetai lava mo le valaau mai. Ia, o lena o lo o Manuia foi. Faafetai. Ia talofa lava. Talofa. Ia se i toe talofa. Talofa. O suafa ma le faaaloalo. O Losa. O sa faafetai e saunoa ia o le tinā. Ia, faafetai lava mo le polokalame matagofie. Ua ou sau nei ou faalogologo atu, e ese le matagofie o le polokalame faatatau lava i aiga. Ia, ae o lau faasoa atu esi, i nei le Kilisimasi, na le lelei ai le va o si au tama teine ma lana tamatama. Ia, ua oo loa la ia ia Ianuale, ua na le vili mai o le tamaitiiti ae le talia le telefoni a lona tinā. Ia vili mai loa ia te au. Ou fai atu, aisea le mea ua le talia ai le telefoni a lou tinā? Ae faamatala mai loa e si tama fai mai e vili mai ai aina na manao i se seleni e faatau ai ofu aoga o si ana fanau le a ae aoga, ae otegia atu e lona tinā ma fai atu e leai se mea. Na ou fai atu loa lea i lona tinā, sau, sau, vaai, o le tiute lava o tatou matua e le muta, e le gata, e tusa lava po o a uiga o tatou fanau, ae tatou te alolofa pea ma fesoasoani i ai. Afai o i ai ni lua le eseesega ma lau tama i le Kerisimasi, ia e faamagalo, faamagalo ne i ai ma faauma nā mea, aua ne i toe tulai mai nā mea. Ou te le manao e faalogo atu o lua le lelei ma sau tama po o sou uso, po o se tulaga faapena. Ia e te Fuimaono, ia na uma ai lea o lena faafitauli i le tinā ma si ana tama. Ia, aua o au, ou te le manao e faapena lou aiga. A i ai ni mea e tutupu i lau fanau, ou te auvalaau mai, ou tautala i ai, ma ou fesoasoani ai ina ia aua ne i ne i feitana'i, ae fealolofa a'i ma feagalelei a'i. Faafetai lava Eti mo lou avanoa. Manuia le Faafetai tele lava, ia faamalulu atu ona e i ai nai faaletonu i fesootaiga ma le laina tinā. A o le tulaga lea pei ona ou avatu, faafetai tele i le faasoa mai a le tinā. O lo o talaina pea le tatou telefoni, faamolemole aua te faatalitali se i mulimuli ane. Talofa lava, talofa, talofa. Ia, faamalulu atu, toe taumafai mai, atonu e i ai nai faaletonu i le fesootaiga i tatou telefoni, a o lo o tatalaina pea le telefoni, toe taumafai mai, 377 1593 pei lava ona ou avatu. E taua tele, pei o lena ua outou faafofoga mai i le saunoaga foi a Sina, Tina faatoa mulimuli atu. E i ai mea tutupu i totonu o tatou aiga, ae a vave ona tatou taumafai e fofo ma maua le loto faamagalo i le va o matua ma fanau, ioe, pei ona ou avatu, e le atoatoa, e oo foi i lou aiga, ae tatou te taumafai ia maua le loto faamagalo ina ia maua le nofo lelei i totonu o tatou aiga. Pei ona ou avatu ai nisi o taimi o a ni mea e mafatia mai ai foi se tamā po o se tinā ma le fale faigaluega, a aumai foi le fale, ia ua faapena foi, e maua le loto faamagalo mo uso a auauna ina ia e sau i lou aiga o lo o maua ai le nofo lelei, auā i nisi o taimi po o a ni mea mamafa e tea mai, o lo o tauaveina pea ma afaina ai lou aiga. O lena e tala le tatou telefoni, 377 1593 mo nisi valaau mai o faaletonu laina faamolemole. Toe taumafai mai, atonu e oo mai lau valaau, a o lena o lo o talaina pea le tatou telefoni. Pei ona ou avatu i le taimi ua tuanai atu, o le tele ia o mea e mafai ona talanoa atu ai i toe fafaga, ae peitai ane, e taua ia te au outou finagalo. E taua tele aua e lelei le outou saunoa mai, tele foi se fautuaga taua e aumai ia te outou tou te fofogaina mai i lau saunoaga a nai tinā ia na maea atu nei. Ae o le mea moni, e faaaogaina foi e le alii o le lalolagi lenei vaega o le le loto faamagalo. E fiafia tele, fiafia tele Satani pe a faapena o lo o safaia pea i tatou. Ae tatou taumafai tatou vaai i le itu lelei. Ua ou manatua foi i lenei taimi se tala taua i totonu o le Afioga Paia a le Atua. Tonu na tou te silafia ma tatou iloa i le tala i le ui'i faamaumauoa, pe lava na outou silafia na le Luka, ua aumai e le Alii i lou loto i lenei taimi, Luka 15. A o lena i le tama manatua foi ina ua alu alu le tama faalogogata, ia e faapena, ae na oo ina toe foi mai, e ese le alofa o le tamā ma lona loto faamagalo. Na i ai i ina i le Luka 15, o le fuaiupu e 20, e oo i le 24 na i le faamatalaga o le taimi lava na manatu ifo ai le Alii ma faafeiloai le tamā lenei i lona atalii. Na matuā galo i le tamā mea na fai e le atalii, ae na ia faamagalo ma toe aumai lona atalii e pele ia te ia. Mea sili na ia faia, atonu e faapena se lagona o lo o tau avatu lenei polokalame i totonu o tatou aiga. E i ai faaletonu, o le va o tamā ma le tinā, o le va o matua ma fanau, o le va i le aiga lautele. Ae tatou taumafai, o a ni mea leaga ma ni tulaga o lo o i ai, tatou taumafai e faagalo, ae tatou taumafai e faafeiloai ia le uso a auauna po o lou atalii po o lou po o lou toalua i uiga lelei po o le faafeiloai a le tamā i lona atalii faamaumauoa. He embraced them with love. Na ia tago atu fusi ma toe aumai. Tatou taumafai ia ma le faaaloalo tele lava ina ia faapena ona manatua pea i tatou o taua o aoaoga o le loto faamagalo o le alofa e le i manatua ni faaletonu. O lo o talaina pea le tatou laina 377 1593, taua outou finagalo e fofogaina mai ma le ava lava ma le faaaloalo o lo o maua lava le avanoa, tele lenei taimi e te valaau mai ai. Faamolemole lava ina ia mafai foi ona faasoa sou finagalo e fesoasoani ai foi, aua ou te iloa o lo o i ai mea o lo o tutupu i totonu o tatou aiga, ae mafai o lau saunoa mai ma lou valaau mai te faasoa mai. O le a foi sau fautuaga? Manaia pei ona saunoa i ai le tinā lea i lana foi fautuaga matagofie. O le aoga lea pei ona oo atu i isi polokalame, faafetai i matua o matua. Aua o i latou lea o lo o faapea ona fautuaina ia matua i totonu o aiga, aua e vave lava foi ona oo mai ioe, e le tio se isi i alo ma fanau, ae o lo o i ai nai tuaasinasina. O le latou galuega lea o lo o fai, o le fautua fautuaga lelei ina ia maua le loto faamagalo i totonu o tatou aiga. Ia maua pea le lagona tumau tonu tatou aiga, ia maua ai pea le fealofani, ma faaleleia aiga. Toe tepa i lou aiga. O i ai se mea o lo o ponatia ai lou finagalo i lenei taeao, i nei taimi ua tuanai atu, po o lenei vaiaso atoa ua tuanai atu, po o le masina atoa, po o lenei foi tausaga, le amataga o lenei tausaga. O lau lava tatalo ma le fautuaga ma le polokalame e toe tepa le aiga, ia maua ia te oe le loto faamagalo. Ia aveeseina a ia faapena ona atiae lou aiga i le loto faamagalo, ina ia manuia lou aiga. Manatua afai e manuia lou aiga, e fiafia uma lo outou aiga i le va o le tamā ma le tinā, o matua ma fanau. O lo o talaina pea le ta telefoni 377 593 e mafai ona e valaau mai ai, aua lava se fautuaga, o sau saunoaga foi, o se finagalo ia te oe e mafai ai ona e faasoa mai mo le lelei o tatou aiga. Na o lo o tatala pea le tatou telefoni. Manatua pea na ou avatu e faaaogaina, e faaaogaina e le Alii o le lalolagi e faatigaina ai i tatou tonu i o tatou aiga. Talofa lava. Ia e faatalofa atu i le ava ma le faaaloalo lava i lau afioga. Tinā Talofa lava tinā, talofa saunoa mai, faafetai. Faafetai e faa lou faaaloalo lava i lenei itulā o lea ou te faalogologo atu i le polokalame. E ese foi le matagofie o avanoa e aumai e le Atua. Talitonu lenei aso, soifua manuia i faafofoga a Samoa, aemaise o avanoa ua le laumaua ua tuu mai i luga o le leitio. O lea ou te faalogologo lava, ae o lou faalogo atu o lea e pei e fagofago mai lava, ou te vili atu, o le manaia ia, o lea ou te faitau ou tusi ia o le word for today. Ae o le fia faasoa ona o lea e faalogologo atu. It's all about forgiving. O le tusi lea ou te faitauina. It was Sunday, March the 20th. E faatatau tonu lava e ese le talafeagai o lau mataupu lenei aso. E ese foi le galue o le agaga o le Atua. E ia se fia faasoa ma sina. O le taulogologo lava e tupu ai le faatuatua e pei foi o le matagofie o polokalame e pei ona e tapena. O le tusi lea ou te fia fesoasoani atu ai. Fai mai, forgive your parents. Talafeagai mo matua aemaise o au e talanoa pea. O totonu o matou aiga e vaaia pea i uso ma tuagane, o fanau foi e fanau a uso. Ma totonu o aiga e pei e tele lava i ai taimi e oso lo taita, ta te ita gofie, e lamatia i tatou e le tiapolo. Peitai o le tusi lea o le Efeso mataupu e 4, fuaiupu e 32, fai mai, be, faapuupuu atu, be forgiving as God forgave you. E ese le mamafa o e ese le faatauaina o lea foi fasi fuaitau. O le afioga paia a le Atua e fafagu mai, o se faamanatu lea i lau au talanoa mo au e pei ona e faafesiligia, pei ona tatou faasoa ai, e ese le matagofie. Faafetai lava i lau afioga Eti, taulogologo i aso uma, o nei aso aso lua uma taitasi. Ou te faalogologo atu ai, aemaise nai minute ia e lua. E le umi foi lau talanoa ae o pei o se faasoa atu lea. O lea e fai tonu mai lava lou polokalame, a o lea ou te i luga i le, le faitau lau word for today. O le aso Sa lea na tea nei le ona lea i ai le topic lea, forgive your parents. So parents, forgive your children and we forgive each other. Aua o le finagalo lea le Atua i aso nei o le faigata. Vave alo te ita, o matou next door neighbors foi lea, ia so faasoa atu ai. E i ai tinā matutua. A o tinā matutua, e ese le itaita gofie ia e tulou lava, e fai lava lau au tala i what I've experienced here, where I'm living. I'm trying to be a shining light to shine out for them because e i ai taimi, yeah, well, I always give my time for them. O te alu atu te fesoasoani, e fai mai e sau lea toe lou matua. You know, I do it for God's gracious name. E viia le Atua. E i ai foi la taimi, se Se pe te ita ai pe a, o le taimi ua ita, o le taimi ua atamai, o le taimi, yeah, that's the experience. But I'm sure e faapena uma lava mai o le siosiomaga o lo o tatou i ai. O so o se mea ta te alo i ai, ia avea pea i tatou. Taofiofi mau i le finagalo o le Atua. O a foi, o ua fanafana le fili ma le tiapolo. Ae pei ta te manatua loa nai whaiupu ia. Ia e whaamangalo atu. O le tatalo foi a le Alii. Ia tatou whaamangalo atu, whaamangalo mai au ona. O lou le whaamangalo atu, au mai le agaga o le alofa. E whaamangalo ai le isi. Ma le agaga o le fefaamagalo ai o le taimi lenei o faigata. Ia tatou fefaamagalo ai, fealolofa ai. Ona tumau lea o tatou i le fealofani. O le fesoasoani puupuu lea Eti, faafetai mo lou avanoa. Ia faamanuia le Atua. Faafetai tele. Faamanuia. Faamanuia le polokalame. Ia manuia tatou aiga uma o tuaa sinasina. Aemaise o alo ma fanau i aiga taitasi. O le fesoasoani lea taua lau pepe tulituli. Ia manuia lenei aso. Soifua ia. Faafetai tele lava tinā, manaia tele ia lena ua outou o le ala lea e ala ai ona ou manatu e taua tele outou finagalo o lea ua outou faafofoga i saunoaga a lenei tinā. O le tuaoi, a o lea e susulu atu ai le lamepa ma faailoa pea le agaga o le alofa ma le loto faamagalo pei ona i tau i ai taimi e luitau mai po o a mea o lo o tutupu ai, a o lo o ia faapena ona susulu atu pea le lamepa o le loto faamagalo ma mea uma. Faafetai tele mo le valaau mai. O lea lava o lo o i ai e tatou taimi, e i ai tatou minute ia e totoe mafai ona e valaau mai. Pei ona ou avatu e taua tele outou finagalo. O le matagofie o le totonu o tatou aiga e savavali i le loto faamagalo ma le matagā ma puapuagā ma mea e leaga e tutupu mai pe afai e le loto faamagalo. O le uiga o se faamatalaga i totonu o tatou aiga, e fiafia tele le fili e osofaia tatou ma faapena ona faatumauina ai pea i le lagona lea o le unforgiveness, ae po o le unforgiving heart, po o le loto e le faamagalo. O le mea moni lava lea, a ia tatou taulai, ia avea o tatou aiga e tapenaina ma fafaguina i fafagaina ia maua le loto faamagalo. E fiafia ai le va o matua, fanau, le va o tamā ma le tinā, o le extended family, le aiga lautele, pei ona ou avatu, e i ai va, pei ona ou avatu le faataitaiga o le aiga lea i le va o le tinā ia ma le toalua o lona tuagane. Ae vaai fanau i tausaga e tele i le mea o lo o tupu totonu o lenei aiga, ae ina ua oo ina ua maua le agaga o le loto fefaamagaloa'i i tinā ia, oka se manaia, o se aiga matagofie, o se aiga lelei, ona ua maua lava, ua tape i lalo ia le afi leaga lea sa ola ai. Viia le Alii. Talofa lava. Talofa. Ia, faamalulu atu lava, atonu o lo o i ai nai faaletonu. Talofa. Talofa. Malo lava soifua. Ia, saunoa maia, suafa ma le faaaloalo. Faalogologo atu foi ma le totoa i lenei taeao i le faasoa foi e ala i le agaga leaga lenei o le loto le faamagalo. Ona e tele lava tatou e feoai mai ae o lo o aafia le savaliga i le agaga lea o le o se o se o se pologa foi i totonu o tatou loto lea lea mea o le pei ona fetalai Iesu e aumai lau amo ae aumai e avatu lau amo ae aumai lana amo e māmā lea. Pei o sau faasoa atu lea i lenei taeao ona e tele lava ni aemaise foi lava le lanu lea o tatou Samoa e e e e e aka mai ma ala i ai se mea o se aa oona i totonu o se loko le faamagalo mai ni mea ua tuanai. Ae fai mai tala le Tusi Paia, o mea ua mavae, aua le toe mafaufau ai, o mea na la e sau ai le alii o le lalolagi. Ae tatou tepa taulai ai le tagata i le lumanai, e maua ai lona ia saolotoga ma lona filemu. O ona e sa aafia ai foi au ia ma ou te tautala au ia ona o au. Ona po o i ai foi se uso, po o se tuagane, po o se tamā, po o se tinā o faalogologo. Ona e sau i o ka iwi mo ka aano e atiati aka ita i le agaga lea, e faaiu lava no ka le aoga. Ae o se fautuaga foi a ka ita ia lea e e talanoa atu i lenei taeao ua avea foi lenei polokalame ma mea faasoa atu ai se lagona. E le aoga mo tatou tagata, tagata soifua ma tagata na fausia e le Atua i lona faatusa. E le aoga no tatalu ma tauave le agaga o le agaga leaga e le mai le Atua le loto le faamagalo. Ia, pei o sau faasoa atu lena tinā i lenei taeao. Faafetai tele lava. Polokalame. Manaia tele lau saunoaga, faafetai mo le tufa mai. E le mea moni lava lea pei ona oo atu, fiafia le tiapolo o le agaga leaga. Ua ou manatua ai le tusi o le Kolose e 3 o le fuaiupu e 13. Fai mai tatou faagalogalo i mea ua tuanai, ae tamoe le lumanai, pei ona e saunoa, e aveese mea ia ua tuanai. A o le tusi lena a le Kolose e 3 fuaiupu 13 mai faagalogalo i mea ua tuanai. Ia, ae faapena ona vaai mo le lumanai ma maua ai le loto faamagalo mo le manuia o tatou aiga. Faafetai tele mo le valaau mai tinā, manaia lava le fautuaga. Faafetai, manaia tele le fautuaga ma le fafagu pei ona ou avatu. O tatou aiga uma lava tatou te taumafai e puipui pei ona ou avatu, e lua lava agaga i totonu o le fale o le aiga, o le agaga o le Alii ma le moni lava ma le tiapolo e fealuai ai. A o i tatou manumalo ia maua le agaga le loto faamagalo pei ona ou avatu, e oo lava i le soo o Iesu, na pei ona ou avatu tusi tatou te faitau ai, ina ia faapena ona i ai pea le fesootaiga, pei le Mataio na e 18, o le upu ua avatu mo lou aiga ma lou foi aiga i lenei vaiaso, ina ia manatua le talanoaga a Peteru ma le tatou Matai, o Iesu Keriso, ae na fetalai lava le Alii, nai e le na o le faafitu, ae faa-77 faamagalo, ia aveese le loto leaga ia aumai le filemu o le Atua tatou te nofo lelei ai i totonu o tatou aiga. O lagona i lenei taeao pe lava na ou avatu, ia, o lagona lava ia o taulogologo, toe tepa i totonu o lou aiga. Afai o i ai ni faaletonu i totonu o lou fale i lenei lava taeao, i o tatou aiga uma lava pei ona ou avatu, nei polokalame e le gata i lou aiga, a o lou foi aiga. So o se aiga lava, e i ai taimi o lo o faapena ona osofaia ai i tatou, a o le alofa o le Atua, ia mauaa le tatou faatuatua, ia maua le ava o le tamā ma le tinā e feavatai, maua le fefaamagaloa'i, va o matua ma fanau, o nai matua foi o matua, pei ona ou avatu faafetai. Ou te talitonu o latou nei o lo o faatupuina le filemu i le tele o taimi i totonu o tatou aiga. Aua e i ai taimi e le onosai ai ma le loto faamagalo le isi i le isi, ae pei o i e omai ai nai tuaa sinasina ma faaleleia, pei o le tinā lea na valaau mai, lana galuega lelei na fai i si ana tama ina ia faamagalo i si ana tama, ma ia toe fuataina se taeao fou i totonu o lea aiga. O lenei taeao, ia ou te momoli tele atu lau faafetai tele lava i o tatou aiga uma lava. Faafetai la outou tatalo, e le mafai foi ona tuuna lava lau faamanatu i lou aiga ma lou aiga, i a tatou sauniga lotu, tapuaiga, le aso ma le aso. Faafetai tele i la outou tatalo, o lo outou tatalo ai mo atunuu e mamao, i taua ma fevaevaeaiga, ia aemaise foi o tatou tatalo, tatalo mo si o tatou atunuu pele o sa, ona e tasi lava si ou taeao, o le polokalame a Toe Tepa i le Aiga i luga o le alaleo. O le ala foi lea ou te taumafai ai lava o faaaoga lenei avanoa taua e aumai e le Atua ia te au, e fofogaina atu ai foi ma ou talanoa atu ai, faamolemole, ia aua ne i tuuina i la outou tatalo ma lau foi tatalo, lo tatou alolofa i si o tatou atunuu pele o Samoa. Aia ta te loto tetele, mauaa pea le faatuatua ma tatou mautinoa e le tuulafoaiina i tatou e le Atua. Faafetai tele i e na valaau mai, faafetai foi i le taliaina o au i totonu i outou maota ma laoa, tatalo foi i ai le filemu o le Atua i totonu i outou aiga i lenei vaiaso i feau ma galuega, ia aemaise foi o aoga a nai fanau. Ia o lenei taeao, pe lava ona ou fai atu, ia tatou savavali i le Afioga Paia a le Atua, ma ia maua le loto faamagalo. E lelei tele le loto faamagalo, o se vailaau lelei te maua le filemu, maua le fiafia, maua uma fua o le agaga i tonu ia te oe, pe afai e te maua le loto faamagalo. Faafetai tele lava mai ia te au, le Toe Tepa i le aiga, i lou foi aiga, lau tatalo i faamanuia le Atua. Faafetai tele lava lau tofa tiatia, faamanuia tele lava le Atua, lou tiute i lenei foi aso, faagaganaina, faaaupegaina pea outou uma o lo o galulue foi i totonu o le alaleo i lenei foi aso. Faafetai tele, ma ia manatua, o le Atua, o le Alii ia po o le Matai o aiga uma lava. ia ae soifua ia ma ia manuia.